Bardzo fajnie, bardzo pięknie, wystrój bardzo ładny. Piękne dziewczyny, Kurwa mać! Ja ci dam dziewczyny! szczególnie jedna. Agnieszka, jak się podobało? Bardzo mi się podobało. No, ty mnie nagrywasz? No. Za wyjątkiem jak on kurwa powiedział, że jemu się wszystkie baby podobają. To mi się nie podobało. Co? No. Ja mogę podziękować za miły, spędzony wieczór i dziękuję bardzo, że tak ci się moje oczy podobają. Getur þú sagt mér eitthvað í kvöldi? Hvað fannst þér hérna í kvöld? Það var ótrúlega skemmtilegt og innihaldsríkt. Já, við sungum saman og eitthvað. Borðum góða mat og kynntumst nýju fólki. Þetta var bara vel hefna kvöld, var það ekki? Virkilega vel heppnað. Það verður eftirminnilegt. Já, Takk fyrir mig. já, sömuleiðis. Ég held að við höfum eftir að muna eftir kvöldi bara Að eilífu. að eilífu. Að eilífu. Já, að eilífu. Að eilífu. Mjög vel sagt. Takk að þið verið, Kristján.